Sakantikon rimchaksoenga ku·stai gitalgipa video-na ripengrang. Da·alde wachi somoi bi·kari bakkari ong·a, dengdangba da·alde bi·ani video-ko ra·baenga. Dengmade bang·a sal ong·aha blog video tarijaha, indiba da·alde a·palni blog video tariatenga, bi·enga da·o skanggipa chinga. Raman obosta gue ham·le garisa, sandal dake re·na gita nangenga. Wachini somoide ian gimik dake ramarang. Da·al chinga skanggipa mi ge·enga, daimina da·o chinga re·angenga bura buri. Aina chingni a·pal namen chel·a. Kilometer 2 ong·pile chel·a, daimina da·o chinga re·angenga. Iani bochi. First chinga mi ge·enga, daimina first mi ge·ode, gosa on·chenga ong·ode, be·en mi on·na gita nanga aro mandeba namen bang·aia. Daimina da·o anga a·palchi re·angenga. Oho, rama namja. Da·al weather-ba nichik namjaenga. Mana mikka wana gitik gitik dakpile dongenga, indimangba. Ai, wacheng a·pal. Da·alde hal gni ra·ba, daimina halsara gipinni, daimina halsara nokni. Mandenu bang·pretea, indiba matchura halsasan. Indiba chuenga, angni jikgipade skang skang sokangaha. Aro manderangde ge·tokaha. Indiba chingasa jaman chekengaha. Kamde inchik dongja, mangmang mitchil rike on·na gita nanga. Aro mitchil suale on·a ja·mande, aro pil·e nokchi se·angna nanga, gnok be·en mamung ra·na gita nanggen. Dena mitchil suale donbena, re·angtaigen nokchina. Dena manderang re·bakuja, alai donengaha, manderang sokbakujaenga. To mitchil suale donbena, re·anggen. So, ripengrang ready ka·tokaha, dena mitchil sualtokjok, aro da·ode ge·giparang re·bakujaenga. Hai, manuna. Ianona kingking. Pauni ka·da. Digi jawa lagra ko, tim tim digi gibran digi. Digi. Ia me·sa party-na aro me·chik party jao dingtang dingtang dake. So, ripengrang, dingmade da·ode mide ge·manjok aro dongpenga, mana manderang ge·enga, da·o anga re·angna nanggenok be·en ra·na gita, pork meat, pork be·en ra·na gita. Da·o re·angenga, nokchini mamung sokna gita nanggenok aro be·en ra·na gita nanggen, dingmade da·o re·angengjok. Mobile-ba chu ga·aka black-ko, da·o clip mesokatgen anga. Da·alo weather namen ga·sua, mikkaba waja, dengna salba rakja dakemna ga·sujok, dengna da·o chinga re·ange donga. Oh, ready, pork meat lini jani kile, pork be·en ra·na re·anggenok, ready ong·aha. Dengna ripengrang, da·o pork be·en ra·na re·anggen, ni rongaiba video-ko. Finally, wak be·en ra·engaha, dengna 5 kg ra·enga, aro broiler-ko manggni dake ra·enga, mande bang·amo. Mi ge·giparangde gimikan me·sa rarisana, me·chik dongja, gimikan me·chik me·saan da·o mi cha·tokengaha. Ripengrang, da·alni video-de ian ong·achim, dengna angade mi ge·arangni video-ko tarirongjaa, to grongtaigen next video-o, tata and bye bye.